Mapapasana all na sana ang kadaklan sa pagiging beauty and brains kan 22 anyos na si Stephanie Mechi kan Bato Catanduanes. Apwera kaya sa corona bilang binibining katandungan 2019, siya man ang pang-anom sa katatapos pa sa ng Medical Technologies Licensure Examination. Matua sa duwang magtugang. Sabi niya, dain niya hunao na makakasabay siya sa top 10 hulitaan makapasar sana ang sa iyang ipinangadye. Before I started reviewing, I actually decided to work muna in a hospital, parang just assisting the medical technologies para makita ko rin kung gusto ko kasi talaga siyang ma-feel, like I want to know the actual practice. So yun, then I had 2 months to prepare for my board exam. So yun, puro na talaga siya review. I had to manage my time kasi 2 buwan lang naman siya and there's so many topics to cover. Nagtapos si Stephanie ng kursong Bachelor of Science in Medical Technology sa University of Santo Tomas Legazpi kanakaaging taon. Aminadong bako medical technology ang sa iyang first choice, alagad padiit-diit niya subuot na namuyahan ang kurso habang naghahaloy. Istorya niya dahil naging madali ang sa iyang pagre-review. Alagad ginibo niya ang gabos nga ni maging preparado. Consistent honor student asin sarong scholar, kaya sabi niya habo niyang masayang ang sa iyang pinagalan. Entrance scholarship ako nung pumasok ako sa University of Santo Tomas Legazpi and patuloy na siya. Parang we had to maintain a certain grade to be able to get the scholarship. My parents actually told me na kunin ko nga siyang course kasi it will be easier for me to land a job. Pero along the way, habang nag-aaral naman ako, na-realize ko na ang laki pala ng part na ginagawa ng mga medical technologists in the medical field and I have learned to love it along the way. Kung haaputon man kung ano para sa iya ang sekreto para maging achiever, simple ang sa iyang simbag. Suporta hali sa mga padangat sa buhay, urog na sa pamilya. Sangunyan, sibot si Stephanie sa paghanap nin malalaugan na trabaho. Abiso niya sa mga nakatalaan man magkuha nin eksaminasyon, magtubod sana sa sadiri asin da ipaglingawan na magpangadye. Para sa mga baretang tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.